Selâm aleyküm, merabanız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz bu aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz ve bu afta neler olğan, neler bitken, Bu afta yüz bergen adiseler bizni ne qadar Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına yaqınlaştırğanına dair böyle muzakereler ve analizler yapmağa tırışacaqmız. Men hatırlatmağa isteyim ki, bizim yayınlarımız aynı zamanda em YouTube saifemizde, em de resmiy bizim sitemizde ve, elbette ki, uydu vastasında seyir etmege imkânıñız bar. Bugün de bugün işğal etilgen yarımada böyle bir izolâtsion çerçivesine tüşkeni vaqıt, Elbette ki, zor olsa da, amma bizlerni taqip etkeniñizni, izlegeniñizni, seyir etkenimizni bile, etkeniñizni bilemiz ve bu bizlerge ale daa çalışmağa küç bere dep aytsam, yalan olmaz, sayğılı arqadaşlar. Ve bilesiñiz, biz yayınlarımız çerçivesinde em qırımtatar tilinde laf etemiz, em ukrain tilinde laf etemiz ve yayınımızğa qoşulğan musafirlerimiznen bu analizlerni yapamız. Amma Er alda, mına, cenk devam etkeni içün, Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı ücümleri, saldıraları bitmek bilmegeni içün, devam etkeni içün çoq fazla böyle yahşı haberler de olmay, ne yazıq ki. Çünki, er alda, cenk bu büyük bir felâkettir, büyük bir faciadır. Asıl da bir insannıñ bile elâk olması, cenkte ölmesi, elâk olması, Adalet içün cenkleşe ise, elbette ki, bu büyük bir felâket ve büyük bir ğayıptır. Çünki bugün de bugün cebede cenkleşken er bir asker Ukraina tarafında, qırımtatarı olsun, ukrainli olsun, çeçenli olsun veya başqa bir millet mensübi olsun, olar aqiqaten de bu milletniñ, bu halqnıñ, bu devletniñ eñ fedakâr, eñ sadıq ve belki de eñ parlaq evlâtlarındandır. Ve, elbette ki, olarnıñ cenkte cenkleşmesi ve bazılarınıñ elâk olması bizler içün büyük bir ğayıp ve felâkettir. Şu sebeptendir ki, bu cenk şaraitlerinde çoq fazla yahşı haberler peyda olmay ve işğalden qurtarılğan er bir topraqnıñ, er bir metr, er bir kare topraqnıñ özüniñ bedeli bar, qan, tökülgen qanı bar, tökülgen teri bar. Ve bu, bir taraftan yahşı bir haber, amma diger taraftan ğayıplarnıñ da bedelini de er daim hatırlamaq kerekmiz ki, bu topraqlar bizge nasıl ve nasıl qurbanlarnen, nenen berilgenini er daim aqılda tutayıq, dostlar. Men demek istegenim şu. Elbette ki, biz çoq meseleler laf etecekmiz ve olarnıñ ekseriyeti, degenim kibi, çoq fazla böyle müsbet degil, amma bu şaraitlerde bile müsbet haberler peyda ola ve olar, o haberden paylaşmağa isteyim siznen. Qırımtatar yırcısı, amma mında bile acı bar, tamammı? Mında bile böyle bir, işte, qalpten kelgen acı bar, is etilgen acı bar, amma er alda bizim halqımıznıñ medeniyeti, Tilimizniñ ğayrıdan tiklenilüvi yöñelişinde, menim fikirimce, çoq müim, çoq kerekli, çoq emiyetli bir adımdır. Malüm olğanı üzre, daa bir yıl, bir buçuq yıl evelsi, daa doğrusını aytacaq olsam, qırımtatar yırcısı, 2016 senesi Yevrovideniye ğalipçisi Jamala böyle Qırım albomını çıqardı ve bu albomğa, demek, Qırımnıñ çeşit türlü köşelerinden, qasabalarından, demek, şeerlerinden meşur yırlarnı bir arağa topladı ve bu yırlar ekseriyetnen, elbette ki, qırımtatar halq ağız yaratıcılığına aittir, yani folklor yırlarıdır ve Jamala bu yırlarnı böyle özüniñ, elbette ki, telâffuzınen, özüniñ, elbette ki, böyle bir hususiyetlerinen, inceliklerinen Daa bir kere, işte, doğurdı dep aytmağa mümkün, canlandırdı ve böyle büyük, güzel, mühteşem atta, doğrusını aytmaq kerek olsa, bir albom çıqardı. Ve keçenleri, hususan tünevin, bu albomdan bir yır, Arafat dağından yırınıñ klipi meydanğa keldi. Bugün artıq Er yerde yayınlandı, hususan Camalanıñ özüniñ YouTube saifesinde de yayınlandı. Men er kesni bu klipni seyir etmege ve bu yırnı daa bir kere, bir de Camalanıñ, işte, ağızından, tilinden diñlemege tavsiye etem. Çünki aqaten de böyle qırımtatar halqınıñ. Kelecegine, qırımtatar halqınıñ böyle tarihına, qırımtatar halqınıñ çekken azaplarına bir tercüman olğan, terciman olğan bir yır oldı ve bir klip oldı. Ve bu klipni asıl da bir qaç defa seyir etmege tavsiye etem, çünki anda böyle işlengen, anda kirsetilgen mana ve emiyet çoq böyle terendir, sayğılı arqadaşlar. O sebepten birinci kere bazı noqtalar, Bazı yerler añlaşılmasa da, ekinci defa izlegeniñiz vaqıt añlaycaqsıñız. Bizler de, men de, meselâ, eki-üç defa izledim ve çoq ğururlandım, aynı zamanda çoq şereflendim ki, qırımtatar halqınıñ böyle mensüpleri, qırımtatar halqınıñ evlâtları er saada bu kibi inkişaf eteler ve bu kibi muazzam işlerni asıl da dünya seviyesinde, baqıñ, sadece qırımtatar halqınen sıñırlı olğan bir şey degil bu, Yani dünya seviyesinde, bütün dünya tarafından tanılğan meşur insanlarnıñ tasvip etken, begengeni bir iş ve çoq yüksek seviyede, çoq yüksek derecede yapılğan bir iştir bu. Ve o sebepten er kesni seyir etmege, er kesni diñlemege ve ğururlanmağa böyle tavsiye etem. Çünki aqiqaten de halqımıznıñ medeniyeti, halqımıznıñ halq ağız yaratıcılığınıñ ğayrıdan tiklenilmesi ve inkişaf etmesi içün, fikirimce, Camalanıñ yapqanı bu adım çoq müimdir ve asırlar keçse bile, elbette ki, unutılmayacaqtır. Ve men bunıñnen aqiqaten de çoq ğururlanam, sizlerge de tavsiye etem seyir etmege. YouTubeda seyir ete bilesiñiz ya da, işte, farqlı diger mecralarda da izleme imkânıñız olacaqtır. Ve bugü, bu aftanıñ haberleri sırasında, elbette ki, sayğılı arqadaşlar, bu. Siyasiy mabuslerimizniñ vaziyeti ve işğal etilgen yarımadada şiddetleşken repression adiseler, rus işğalcileri malüm olğanı üzre bir müddet evelsi Qırımğa Rusiyeden nevbetteki böyle FSB birliklerini yolladı ve bu FSB birlikleri yarımadada er angi bir qarşılıq yapqan veya qarşılıq yapa bilecek ya da qarşılıq niyeti olğan insanlarnı tutıp, olarğa qarşı cinaiy davalar, memuriy davalar açalar ve sözde diversantlarnı, sözde partizanlarnı yarımada boyunca qıdırmağa devam eteler. Bunıñ içün işte illâ bir şey yapmañızğa kerek yoq, ya qırımtatar olmañız yeterli, ya da sadece aqlıñızda, fikiriñizde Ukrainanı böyle destek etmek te yeterli. Aynı zamanda, işte, rus işğalcileri böyle ağlarnı quralar, şimdi bağlarnı quralar, farqlı içtimaiy ağlarda layk qoyğan ya da birisiniñ mesacına layk qoyğan, birisiniñ böyle kommentariyine, yani yorumına layk qoyğan insanlarnı bile tutıp, rus ordusını aqaretlevde qabaatlaylar ve, işte, cinaiy davalar açalar. Bu da asıl, tabiy ki, absurd bir şeydir. Amma er alda er kesni içtimaiy ağlarda, hususan, farqlı, işte, siziñ Begengeniñiz, atta destek bergeniñiz mesajlarğa bile, postlarğa bile layk qoymaqta böyle muqayt olmağa çağıramız, çünki rus işğalcileri, ne yazıq ki, ne adalet bile, ne şeref bile, ne namus bile, ne kerçek bile, ne aqiqat bile, o sebepten olar sadece özüniñ zulüm, özüniñ cinaiy şeylerini qorçalaylar, areketlerini qorçalaylar ve ne yazıq ki, bizi onlar asla, iç bir vaqıt añlamaz Ve atta böyle küçük bir layk içün apishanege bile ata bileler. O sebepten er kesni bu mesele yöñelişinde muqayt olmağa çağıramız. Aynı zamanda bu afta Qırımtatar Resurs Merkeziniñ degenine köre, 17 siyasiy mabusımız bugünde-bugün rus işğalci apishanelerinde tıbbiy yardımğa muhtac ve bu yardım olarğa berilmey. Men hatırlatmağa isteyim ki, artıq bir qaç siyasiy mabusımız rus apishanelerinde elâk oldı, atta öldürildi dep aytsam daa doğru olur. Ve şimdi bu siyasette devam ete, yardımğa, tıbbiy yardımğa hususan muhtac olğan çoq sayıda bizim siyasiy mabuslerimiz mevcut, amma rus işğalcileri olarğa böyle tıbbiy destekni bermege red eteler ve olarnı apishanede bu şekilde boysundırmağa ve bu şekilde yılmağa, bu şekilde atta öldürmege isteyler dep aytsam yalan olmaz, çünki bu aqiqaten de ruslarnıñ yapqanı bir cinayettir ve biz de buna qulaq asmaq kerekmiz ve daima bularnı seslendirmemiz çoq müim. Sayğılı arqadaşlar, men çoq vaqıtnı almaycam, Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen bu meselelerni laf etecekmiz. Adet üzre o bizle canlı bağda, bugün cuma, hatırlatam. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize. Refat ağa, men soñki, demek, siyasiy mabüsler meselesini köterdim de ve bu mesele etrafında da devam etmege isteyim. Bir saat evelsi tahminen siz özüñizniñ Feysbuk saifeñizde böyle bir mesaj paylaştıñız. Menim añlağanıma köre, Türkiyeniñ insan aqları ombudsmeni Şeref Malkoçnen böyle bir Zoom toplantısı olğan, anda işte Ukraina insan aqları temsilcisiniñ yardımcısı mevcut, bar, işte, Milliy Meclis azalarımız. Siz, hususan, bu körüşüv aqqında bizlerge tafsilâtlarnı bere bilesiñizmi, lütfen? Episiniñ haberi bar, Qırımtatar Milliy Meclisi kendi faaliyetinde işğal etilgen Qırımda bu qapalı kişilerimizi, siyasiy mabüslerimizi azat etilmesine, olarğa elimizden kelgen yardımları köstermege iç bir vaqıt faaliyetimizde biz bu işlerimizi toqtatmamış edik. Amma onı da arqadaşlarımız, soydaşlarımız yahşı bileler ki, fırsatlarımız o qadar yoq, çarelerimiz o qadar yoq, çünki bizim bütün areketlerimiz, yapqan areketlerimiz bu Rusiye devletiniñ istemediğine bağlı ve bizim soydaşlarımıza sıra geldiği vaqıt ya da olar, ruslar haqsız içeri bıraqqan kişileri azat etilmesine qonuştıqları vaqıt ruslar hemen çekileler, çünki qırımtatarları yaqalanğan ve hapiske qapatılğan qırımtatarları azat etilmesine Moskva böyle iç sıcaq baqmay. Elbette, çoq siyrek, amma bir-eki kişilerimiz azat etildi. İşte bu sene, Allağa şükür, Nariman Celâl, ondan soñra yaqında Leniye Umerova qızımız. Amma siz de şimdi söylediñiz, onlarca kişilerimiz çoq zor durumda, aslı qırımtatarların hapiste olğan sayısı 133 kişi, hepisi olıp Qırımda haqsız içerige ya da hapiske qapatılğan kişilerin sayısı 218 kişi yapa ve oların içinde 133 kişi qırımtatarlar. Amma işte ruslar iç böyle bir sıcaq baqmaylar deyip, biz elbette kendimizin davrandıqlarımızı iç toqtatmaq ve yeni birle yeni böyle yollar, mehanizmler aramaqtayız ve tünevin Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ofisinde çeşit tarafları davet etip, böyle bir muşavere şekilinde, soveşçaniye şekilinde bir toplantı ötkerdik. Ve bu toplantıya işte Qırımtatar Milliy Meclis azaları, evelden bazı siyasiy mabüslerge yardım etmek içün çeşit böyle projelerde projelerge qol tutqan sivil toplumların vekillerini ya da hayriye fonduların vekillerini çağırdıq. Ukrainada Türkiye Büyükelçiliginiñ temsilcisi, Ukraina Cumhurbaşqanınıñ daima temsilcisilikten, işte, çoq taraflar vardı, amma siz de onı diqqat etmiştiñiz, saytımızda biz detaylı bu haberini böyle açıqlamadıq, çünki böyle çalışmalarda, böyle yönelişte rusların qarşı yapacaqlarına da çoq diqqat etmeye kerek de ve bazı kişiler, hayriye fonduların vekilleri, bazı diplomatlar, digerleri işlerimiz daa çoq yahşı alıp barmaq içün ve ruslardan zarar olmasın deyip, köstermek, zarar düşmesin deyip, bazı buradaki qonuştıqlarımızı, insanların, iştirak etken kişileriniñ adılarını böyle açıqlamadıq. Amma siz söylediñiz, ve bu da doğru, Türkiye tarafından, Türkiye devleti tarafından Türkiye ombudsmanı ya da Türkiye. Cumhuriyetiniñ insan haqları sorumlu eñ büyük vazifeli olan Sayın Şeref Malkoçnı davet ettik. Sağ olsun, bizim toplantımıza online şekilinde qatıldı ve yahşı bir bize ümüt veren bir açıqlama yaptı. Çoq sağ olsun. Şeref bey yaqın zamanlarda Rusiyeye ve Rusiyedeki bu Rusiyeniñ ombudsmanı Moskalkovanen körüşmek içün ziyaretke azırlana. İşte bu sebepten ve diger sebeplerden çeşit türlü böyle mehanizmlerniñ etrafında aqıl tanıştıq ve inşallah bazı qonuşmalarımızın neticeleri faydalı olur deyip düşünem. Aynı zamanda siyasiy mabüslerin qorantalarınıñ durumunda neler biz böyle bir faydalı ola bilirik? Ve birinciden, elbette, siyasiy mabüslerin balaları öse ve olara yardımcı olmaq içün bazı böyle teklifleri muzakere etip, olarnıñ etrafında Ukraina devlet organlarınen, Türkiye devlet organlarınen çalışmalarımızı devam etecek. Misal içün, o balaları universitetlerde oqutması, daa bilmeyim, başqa böyle bir fırsatlarımıza köre çalışmalarımızı devam etecek. İşte, o sebepten bu körüşüv içün böyle bir qısqa haber berdik ve arqadaşlar, ümüt etem ki, böyle detaylerni açıqlamadığımızı yahşı añlarlar ve qabul eterler. Ya, şunı sora bileyimmi, meselâ, men, menim malümatlarıma köre ve bilgenime köre, Şeref Malkoç ombudsmen olaraq Rusiyeniñ ombudsmeni Matviyenkonen ğayet böyle yahşı bağlantıları bar ve çoq da körüşeler asılda. Onen çeşit türlü tedbirler çerçivesinde ve ilâhre. Keçenleri bilesiñiz, zaten Türkiyeden bir eyyet Moskovağa barıp keldi. Bu eyyetniñ başında Türkiye parlamentosınıñ reisi Numan Kurtuluş da bar edi. Ve Numan Kurtuluşqa zaten bizimkiler de siyasiy mabüslerniñ cedvelini bergenler, menim bilgenime köre, körüşüv vaqtında. Bundan bir fayda çıqa bilemi, fikiriñizce? Şimdi bu Rusiye ombudsmanıñ isimi Moskalkova. Moskalkova, bağışlañız. Yañlıştıñız, burada bir şey degil. Ekisi de aynı. Çünki Matviyenkonen körüşti bu Numan Kurtuluş keçenleri, o sebepten aqlımda qalğandır. Evet, evet, evet. Matviyenko da ve Moskalkova da ekisi de çoq büyük cinayetler yapılmasına sebepçiler ve inşallah zaman gelir de ekisi de bu uluslararası mahkeme tarafından bütün cezalarnı alırlar. Men buña çoq ümüt etem. Amma siz şimdi soradığıñız, elbette, bu böyle eki devlet arasında böyle bağlantılar olduğu vaqıt, bu bağlantıları, bu çeşit türlü işte çalışmaların oları qullanıp ya da olarğa esaslanıp, elbette, Qırım siyasiy mabüslerin qonunı ya da temasını er zaman qonuşmağa kerek ve işte oları azat etilmesine kerekli böyle körüşüvlerde adımlar yapılması içün bizler Türkiye siyasetçilerini ve Türkiye rehberlerinen her vaqıt bağlantı, bağlantıya, bağlantılarımızı iç azlaştırmayıq. Amma işte kene de söylemeye isteyim ki, Rusiye bu konuyu, bu mevzuyu insanları aslı bazarlıq şekilde böyle çevire da ve kendisiniñ böyle bir menfaatı olmayınca seniñ kişileriñi ya da seniñ soydaşlarıñı ya biz çoq ürmet eten kişilerini iç azat etilmege azır degiller. İşte er vaqıt olar kendileriniñ menfaatlarını baqalar, mana siz bize onı yapacaqsıñız, biz size bu kişileri verecek. Mal kibi baqalar bizim kişilerimizi. İşte burada bütün problemalar burada. Ya, mında bilesiz da, artıq da şu da bar, qapı biraz aralandı, yani pencere artıq biraz aralandı ve hususan Nariman ağa Celâlnıñ olsun, Leniyeniñ, keçenlerde kördim onı, ğayet yahşı vaziyette, çoq şükürler olsun, yani çıqması bu qapınıñ biraz böyle aralanğanını köstere ve ümüt de bere bir çoq siyasiy mabüslerniñ qorantalarına. Ümüt etemiz ki, bu bu şekilde de devam eter, bu tendentsiya bu şekilde devam eter. Çünki buna artıq böyle bir pretsedentler de bar, çoq şükürler. Ya, bu afta da laf etmege istegenimiz, bilesiz, çoq meseleler bar, çünki Qırımda ve Qırım ile alâqalı çoq adiseler oldı bu künleri. Misal, men şundan başlamağa isteyim, çünki bu meseleni yetiştiralmadıq siznen laf etmege, bu Poloniya Tış işleri naziriniñ Qırım ile alâqalı yapqan açıqlamaları çoq böyle açuvlandırdı qırımtatar cemaatını, sadece qırımtatar cemaatını degil, Ukraina devlet seviyesinde de öz açıqlamalarını yaptı. Meclis çoq sert bir şekilde cevap berdi, dep aytmağa mümkün. Keçenleri kene Amerikadan, misal olaraq, Con Kirbi de böyle dedi ki, biz Ukrainanıñ bu cenkni bitirmesi içün topraqlardan taviz bermege azır ola bilecegini tüşünemiz degen böyle fikir ifade etti. Sizce bu bir-birine bağlı olğan bir şeylermi? Yani Qırım bir kompromiss olaraqmı körüne ya da bu ayrı tamamen böyle ifadeler ve fikirler? Yoq, men böyle bir-birinen bağlı olan, böyle dersiñ ki, bir tiklengen plan şekilinde böyle atak olğanını iç körmeyim. Yoq öyle şey. Amma kerçekten de dünyanıñ böyle farqlı-farqlı köşelerinden bazı işte böyle sesler kele, körümli siyasetçiler işte bu dünya kriz, krizni muzakere ettikleri vaqıt, Rusiye-Ukraina cenkini qonuştıqları vaqıt, işte böyle bu ağırlıqlarnı toqtatmaq içün mehanizmler aradıqları vaqıt, bazıları böyle bir dersiñ ki, qolaylıq böyle bir qararlarğa kelmege, digerlerini ketirmege böyle tırışalar da, dersiñ ki, Rusiyeniñ arzularını bazı, bazılarını böyle qabul etseñ, o zaman Rusiye yımşacaq ve cenklerini her bir taraftan toqtatacaq. Ve işte siz söylediñiz Poloniya Dışış Baqanı, amma onı da añlatmağa isteyim de, arqadaşlarımız biraz raat olsunlar, çünki kendisi Sikorskiy baqan açıqlama yaptı bir-eki künden soñra, dedi ki, men bu söylediğim, dedi, işte böyle düşünce olaraq, bu hiç bu menim pozitsiyam degil deyip böyle bir açıqlama yaptı, amma biz de bileyik ki, eger insanlar böyle düşünce olaraq bazı fikirleri seslendirseler, añlaşıla ki, olarnıñ fikirleri ille gerçek bir pozitsiya olaraq tiklenebilir. O sebepten bizim Qırımtatar Milliy Meclisimizin böyle mesele, böyle işte çalımsızlıqlar peyda olduğu vaqıt bir kereden buların ögüni almaq ve devam etmesinler, çünki mesele Qırımnı pazarlamaq degil de, mesele qırımtatar halqınıñ geleceğini, geleceginiñ ögüni alması, çünki Qırım yarımadanıñ geleceği birinciden tamırlı halqın, qırımtatar halqınıñ geleceğinen bağlı ve bunı düşünüşleri kerek. O sebepten Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından böyle biraz, men sert demem, biraz keskin böyle bir beyanat qabul etildi ve dağıldı. Ve Poloniyada men o künleri de men Poloniyadan Brüssele barmıştım. Brüsselde çeçen arqadaşlarımıznen, diger Rusiyedeki yaşayan milletlerin temsilcilerinen böyle maña köre çoq faydalı körüşüvlerimiz oldı. Ve Poloniyadan Brüssele gittiğim vaqıt orada da bazı gazetecilere bazı açıqlamalar yaptım. Ve maña köre Poloniya toplumı bunı çoq yahşı qabul ete, çünki bizler epimiz dedik ki, aldanmañız, çünki şimdi Rusiyeye olarnıñ isteklerini, bazı şeylerini qabul etseñiz, yarın öbür kün Rusiye askerleri Varşovada olurlar. Rusiye hiç bir türlü işanç, inanç olmaz. Ve sağ olsunlar, Poloniyanıñ toplumu öyle de qabul ete. Ve onıñ içün bu Qırımda, Qırımda yaşağan, Qırımda yaşağan bazı ruslara hızmet etken insanlar böyle çalımsız fikirler dağıtıldığı vaqıt tüşünmesinler ki, dersin ki, dünya deñişe. Yoq. Dünya ve siyasetçiler, Amerika böyle hiç deñişmeycek, çünki Rusiye devlet olaraq bu cenki başlayıp, bütün bu işte qafağa sığmaycaq bütün çizgileri basıp keçti ve Rusiye devletiniñ bu dünyağa basqın yapqanını toqtatılacağı bilgili ve Rusiyeni, Rusiyege hiç birisi endi buña kendi böyle isteklerini, bütün huquqları yıqtırıp da, yoq etip de, uluslararası huquqları yoq etip de, kendi isteklerini tikleycegine hiç birisi buña yol vermeycek. Amma diger taraftan mına köresiñiz, Putin misal olaraq dünyanı böyle tehdit etmege, qorqutmağa devam ete ve keçenleri çalqalandı bütün içtimaiy ağlar, sadece Ukrainada degil, bütün dünyada Rusiyeniñ yader doktrinasını ğayrıdan işte közden keçirgeni ve yañı böyle yañılıqlar ve deñişmeler kirsetkeni ile alâqalı Putin açıqlamada bulundı ve dedi ki, işte Rusiyeniñ topraqlarına silâhlarnen ucumlar bu nükleer bir savaş başlatmaq içün artıq neden bir sebep ola bile, degen böyle açıqlama yaptı. Yani kene bu qırmızı çizgileri daima çizeler de, kene böyle qırmızı çizgilerni qayd etip keçti. Ve er kes bunı böyle bir qorqutuv, bir tehdit olaraq qabul etti. Siz nasıl qabul ettiñiz bu Putinniñ açıqlamalarını ve sizce ğarbiy memleketler, ki olar olmasa vaziyetimiz ağır olur edi, bunı köz taşlaylarmı, qulaq asalarmı buna ya da artıq yoq? Şimdi evelde, evelki seneleri Putin ve onıñ yaqınları tarafından böyle kösterilgen, işte söylediğimiz kibi, böyle qırmızı çizgiler silinmişti em Ukraina askerligi tarafından, em Ukrainanı destek etken devletler tarafından. Çünki hatırlatam, bu eskiden kösterilgen çizgiler, işte mana bilmeyim, Qırım Rusiyeniñ sıñırlarına endi tamamınen gidirilmiş emiş. Eger Ukraina askerligi Qırımda yerleşken rusların askeriy bazalarına eger böyle uruş yapsalar, o zaman dersin ki, Rusiyeniñ, işte Rusiye devletine qarşı böyle uruşlar başlandı da ve o vaqıt bu nükleer ya da atom raketlerini qullanabiliriz deyip, ya da bu Keriç boğazınıñ üstündeki qurulğan köpürge bir türlü ataklar yapılsa, biz onı yaparıq, bunı yaparıq, işte çoq şeylernen böyle qorqutmış ediler, amma o çizgiler silindi, çünki Ukraina askerligi istediklerini yaptı ve yapacaq inşallah. Ve dünya tarafından da ya da işte bizim bizi Ukrainanı destek eten devletler tarafından da bu qorqularğa hiç bir türlü böyle diqqat çekilmedi, diqqat yapılmadı. Misal içün, bu uzaqqa urğan raketleri, şimdi uçaqları Ukrainaya vereler, daa bilmeyim, böyle çoq küçlü silâhlar Ukrainaya kele. Ve şimdi Rusiye böyle biraz daa çoq zor zamanğa kelgende, çünki Kursk vilâyetinde Ukraina askerleri her bir taraftan ekonomika düşe, batıp qala, da o qadarlıq degil, amma zorluqlarnı olar köreler. Bazı insanlar belki yaşadıqları yerinde körmeyler, amma Rusiye her bir taraftan yaqalana ve o sebepten Putin şimdi yeniden. Yeniden bu şantajı çıqardı ve kene de bu işte raketlernen raketleri qullanması, atom raketlerini qullanmasına kene de böyle şantaj şantaj fikirlerini seslendire. Elbet, biraz bu şantajğa diqqat etenleri de bar. Bazı siyasetçiler deyler ki, hiç bir vaqıt qullanmaz, çünki Allah köstermesin, qullanacaq kibi olsa, Batı ülkelerin umumiy raketlerin sayısı ve güçü o qadar ki, Rusiyeni böyle bir on daqqa içinde yoq ete bilirler. Amma añlaşıldı ki, birisi, biz de, birisi bu dünyada böyle cenk başlandığını istemez. Ve Putin bunı yahşı bile ve o sebepten şantajnı biraz çoqlaştırdı ve devam etecek kibi körüne. Yani mında bilesiz, meraqlı, rus, Rusiye lideri Putin dey ki, işte kritik, kritik saldırı yapılsa. Ya bu ne demek? Yani zaten Rusiyeniñ Kursk vilâyeti Ukraina Silâlı quvetleriniñ elinde bir qısmı şimdi. Rusiyeniñ Anayasasına özümiñ topraqları dep kirsetkeni Herson vilâyetleriniñ, Zaporojye vilâyetleriniñ bir qısmı Ukraina Silâlı quvetleri tarafından qurtarıldı. Qırımğa saldırı yapmamız, yapmañız, nükleer qullanacaqmız degenleri de boş, çünki Qırımğa saldırılar yapıla ve iç bir şey olmay. Yani kritik saldırı Rusiyeniñ qafasına köre bu nedir? Yani Kremlinge Storm Shadow roketlerini veya HIMARS tarafından urulmasımı? Yani añlaşılmay asılda ne demek istegeni Putinniñ, bunı da zaten özü açıqlamadı. Keçen, keçen ayları Ukraina tarafından qullanılğan bu pilotsız uçaqlar ya da dronlar, bu Rusiyeniñ Rusiyeniñ işte sıñırlarını qorçalacaq bütün bu fırsatları o qadar böyle zayıf olğanını kösterdi. Ve ruslar evelde, evelden çoq bile oqurta ediler, der ediler ki, bizim sıñırlarımıza hiç birisi girmez ve her bir taraftan bu hava sistemalarımız o qadar çoq küçlü ki, her bir uçaq olsun, raket olsun, biz oları hemen yoq eteriz deyip, böyle kendilerini kösterir ediler. Amma Ukrainada yapılğan dronlar bir biñ, 1500 kilometr uzaq olğan, sıñırdan uzaq olğan bu petrol zavodlarına, fabrikalarına varıp, oradaki depoları ne qadar orada zararlar ketirdiler. Bu aftalarnen yanğınlar orada toqtamayıp oldı. İşte bu tek bu da Ukrainadaki olğan dronlar. Amma Ukrainaya şimdi kelgen diger silahlar ve birinciden bu amerikanların, İngiltere'nin raket sistemaları ya da şimdi bu gelecek kelen endi uçaqlar. Söylemek istedim, eger Ukraina tarafından eger böyle qarar alınsa, Rusiyeniñ böyle çoq körümli bölgelerinde olğan em askeriy bazalar, em kerek olsa sivil böyle çeşit türlü kerekli, bilmeyim, cenkke hızmet etken yerler Ukraina tarafından atak yapılabilir. Moskova böyle atak yapılabilir ve ruslar şimdi bundan çoq, ruslar degenim Putin ve onıñ yaqınları, bundan çoq qorquları var, çünki eger böyle atak yapılsa, olar bu atakqa, ataklarğa qarşılıq köstermege olmaycaqlar ve o bölgelerde büyük zararlar olacaq ve o sebepten insanlar belki de işte kendi hükümetine qarşı ayaqqa qalqabilirler, çünki neden böyle ola? İşte böyle düşünceleri var ve o sebepten şimdi hem Ukrayna'yı hem Batı ülkelerini şantaj yapıp bu yeni ataklarını toqtatmağa tırışalar. İşte. Öyle bir durum şimdi. Amma diger taraftan bazı böyle arbiyşınaslar, aynı zamanda siyasetşınaslar da ve bir çoq siyasetçilerniñ degenine köre, hususan ğarbiy memleketlerde şimdiki Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı, bilmeyim nasıl tercime etmege bu sözni qırımtatar tiline, amma rusça patovıy dep adlandıralar, yani çözümsizlikke böyle yol ala. Em eki taraftan da vaziyet ağır, em Ukraina tarafından vaziyet qolay degil, em ruslar içün de iç bir stratejik ilerileme yoqtır, büyük ğayıplar berip bir metr topraqnı, işte, işğal eteler ve er eki tarafta da vaziyet ağır ve bu sebepten, işte, muzakereler masası daa da yaqınlaşa degen fikirler mevcut ve atta, işte, Amerika Birleşken Devletlerinde de cumhuriyetçiler bu aqta açıq bir şekilde beyan eteler. Nasıl tüşünesiñiz, bu kibi muzakereler masasınıñ ötkerilmesi imkânı barmı? Çünki er kes, atta Zelenskiy de bile ayttı, dedi ki, işte, er şey bir-eki ay içinde çezilmesi kerek, bu bir-eki ay çoq müim olacaq bizim içün, dep ayttı. Bu da ne manağa kele daa açıqlamadı, amma er alda, ğaliba, vaziyet er eki tarafta da ağır kibi körüne. Kerçekten de, şimdi vaziyet iç birisine qolay degil, çünki eger Ukraina askerligini alsaq, elbette, keçen aftaları ve aylardaki kibi kerekli kerekli şekilde silâhlar yeterli degil ve kelgen bazı silâhlar da qullanmasına böyle sıñırlar qoyuldı, işte onı yapmañız, bunı yapmañız. Rusiye askerligini alsaq, olar, olarnıñ potentsialları da çoq büyük ve çoq bölgelerinde bu eskiden sovet zamanında qurulğan bu askeriy tehnikalarnı azırlağan fabrikalarnı olar canlandırdılar. Tanklar olsun, bilmeyim, çeşit türlü askeriy arabalar, bu toplar, digerlerini, hepsilerini şimdi yani eski sistemalar olsa da, amma oları kene de yasamaya başladılar. Amma birinciden em rusları böyle ruslara bir şans veren, olarda insan çoq. Ve bu kendi insanlarını acımayıp askerliğe alıp oları işte böyle er kün atakqa gönderip, acımayıp, ölgenlerine, öldürgenlerine baqmayıp, yenilerini ketirip, bazı bölgelerde her kün 1 kilometr, 2 kilometr işte Ukraina kontrol etken topraqlardan qazanalar ya da oları kontrolge keçireler. Ve işte bu var. Aynı zamanda Batı ülkeleri Ukraina askerliği istediği silahları yeterli böyle şekilde vermey, uzata. Bazı yerlerde çareleri de yoq, çünki Batı ülkelerinde de bu yeni silahları, silah fabrikaları o qadar böyle güçlü degil edi ve şimdi keregi qadar silahları, tehnikaları yasamaq içün bu fabrikaları yenileştirmek, ziyadeleştirmek, sayısını ziyadeleştirmek kerek ve bu sebepten işte bu cenkin ocağı, ocaq diyeceğim, bile ateşi, cenkin ateşine her gün yeniden daha çok ziyade silahlar, işte diger masrafları kerek ve burada bazı devletler bunu yetiştirmeyler, becermeyler, bazı siyasetçiler yoruldular. O sebepten işte çeşit ülkelerde, çeşit devletlerde ayrı fikirler seslendirile. İşte anlaşma masası olsun, muzakere masası olsun, Ukrayna onu yapsın, Rusiye böyle yapsın. Ama bana göre bu çağıruvlar şimdi faydasız. Çünkü ne Rusiye ne Ukrayna böyle bir masaya kelip de muzakere etmege hiç azır degiller. Azır olmadığı Ukrainanıñ sebepleri benim içün çoq añlaşılacaq bir şekilde, çünki Rusiyeniñ pozitsiyası iç deñişmey. Rusiye dey ki, biz zapt etken topraqlar Rusiyeniñ içinde qalsın ve Ukraina aynı zamanda NATO üyesi olmasın, onı yapmasın, askerliğini azlatsın. İşte, Ukrainanı kontrol etmege Rusiye çalışa ve böyle şartlarda, elbette, Ukraina iç bir razı olmaz ve Ukrainanıñ şartları, böyle eger muzakere olacaq olsa, Rusiye askerleri Ukrainanıñ sıñırlarından çıqsın ve işğal etken topraqları azat etsin, boşatsın. Amma ruslar da buña azır degiller. İşte o sebepten şimdi durum böyle bir, siz söylediğiniz kibi, pat, patovaya situatsiya şekilinde. Em de aynı zamanda bu ğarbiy ittifaqdaşlarımızdan kelgen açıqlamalar biraz raatsızlıq bere, atta bazı yerlerde meni şahsen açuvlandıra, sizi bilmeyim, misal, men Donald Trampnı diñlegenim vaqıt bu Karolinada bergen çıqışında, sanki dersin Solovyovnı diñledim, sanki dersin Skabeyevanı diñledim, çünki Tam-tamına bilmeyim, burada artıq insan qalmağan, artıq balalarnı cenkke alıp ketkenler, olar, balalar cenkleşe degen şeylerni men şahsen sadece Skabeyevadan eşittim, amma Amerikadan ve namzet olğan insandan bularnı eşitmek, yani men içün çoq şaşırtıcı bir şeydir. Ve bu qorqutıcı da bir şey aynı zamanda, çünki eger Tramp bu kibi açıqlamalarnen iqtidarğa kelse, bilmeyim alımız ne olacaq. Bugün işte Zelenskıy onnen körüşti, şimdi alınğan haberlerge köre New Yorkta. Siz nasıl qabul ettiñiz bu açıqlamalarnı? Men şimdi daa bu körüşüvniñ neticelerini bilmeyim. A, daa yoqtır neticeleri, şimdi olar körüştiler, şimdi başlaycaq. O haber bar. Bugün, maña köre, Zelenskıy orada davrandıqları episi doğru. Çünki tünevin o künleri biraz böyle isterikalar vardı gazeteciler arasında, bazı siyasetçiler arasında, dersiñ ki, işte öyle yañlış yaptı, böyle yañlış yaptı da açuvlandırdı, bilmeyim, Tramp açuvlandı. Burada şimdi birisini öyle alıp barayım da, onı açuvlandırmayım, bunı bilmeyim, raatsız etmeyim, öyle kendini alıp barması doğru degil. Çünki burada öyle zaman keldi da, şimdi her bir şeyni açıqtan söylemeye kerek. Ve eger birisi şimdi istese Amerikada olsun, Almaniyada olsun, bilmeyim ne yerde olsun, eger dese ki, meni saylañız da, men bu cenkni toqtatırım, çünki men bilem nasıl toqtatmağa, ve bu mehanizmlerni açıqlamasa, o zaman bu insan bilmey nasıl cenkni toqtatmağa. Ya da Tramp kibi soyu da açıqlamayıp, açıqlamayıp da, işte mana tünevin siz söylediğiniz kibi açıqlama yaptı. Dedi ki, Rusiye bu zapt etken topraqları qazanmış olsun, Rusiyeye qalsın. Sen kimsiñ? Sen neçün bizim topraqlarımızı, bizim vetanımızı birisine bermege kendine qarar alıysıñ? Doğru degil bu. O sebepten böyle teklifler de, ebet, Rusiyeniñ hoşuna gider, Rusiye bunı begenir. Amma böyle tekliflerge birisi qatılmaycaq ve o sebepten saylavlar Amerikada, saylavlardan soñ böyle bize qarşı açıqlama yapqan siyasetçiler de kendileriniñ aqıllarını biraz toplarlar. Çünki saylavların ögünde söylemesi bir, yapması başqa. Amma kene de diqqat olmaya kerek. Men Trampnı diñleyen soñ tünevin Kamalanıñ bu oña qarşı olğan adaynıñ açıqlamasını diñledim. Maña köre, o çoq yahşı cevapnı berdi. Dedi ki, aptal sözleri söylemişti, dedi, Tramp içün. Çünki, dedi, Amerika devleti bu adalet devleti, adalet, adalet tiklemege her zaman qurulmış bir devlet ve böyle printsipleri, printsipleri etrafında esaslanğan, adalet printsiplerine esaslanğan devletimiz, dedi, hiç bir vaqıt böyle adımlar yapmaz, men buña eminim, deyip, işte böyle açıqlama yaptı. Baqarıq, baqarıq, amma her bir şeye azır oluşımız kerek. Mında men, menim bilmeyim, bazı işte siyasetşınaslarnı diñleyim ve men de olarnen razım bu fikirde, ğaliba, Tramp bu kibi yapqan açıqlamalarınen artıq aqılında tamamen olğanlarnı böyle seslendirdi, tercime etti ve, ğaliba, özüni bu seçimlerde kömdi kibi körüne. Şimdi 25% ğalebe qazana bilecek ihtimalı bar ve bu yahşı. Ümüt etemiz ki, aqiqaten de artıq bu açıqlamadan soñra men böyle neytral olamaycam ve ümüt etemiz ki, Kamala Harris qazanır bu seçimde. Maña köre, baqıñız, bu dedim ki, bu rusların böyle sözler, böyle fikirler rusların hoşuna kete ve ruslarğa hızmet etken Qırımdaki bazı kişiler onı baqalar, men körem. Bir-birlerine deyler, mana Tramp öyle söyledi, işte, ana endi, bilmeyim, Ukraina ağızını qapatsın, öyle yapsın, böyle yapsın. Amma kerçegi o ki, Qırımda şimdi cenkke azırlanalar ve her kün orada Rusiye askerligi tarafından bu sivil insanlarnı toplayıp, olacaq, kelecekte olacaq ataklarnı, işte, ataklarğa qarşı qarşılıq köstermek içün böyle bir askeriy oyunlar alıp baralar. Mana, kerçegi bu. Sudaqta ve hususan Kefe civarlarında şimdi kütleviy Aluşta tarafında, Sudaq taraflarında, işte, mana, deñizden desant ola bilir, dağlardan öyle ola bilir, böyle ola bilir. İşte, bu o qadar bu, işte, cenkni toqtatmaq degil de, oradaki insanların psiholoji olaraq böyle daa çoq zorlaştırmaq, böyle sıqmaq da, insanlar böyle dersin ki, qorqtuqlarından tek rus askerlerine işanıp, olarğa dayansınlar da ve Ukraina azat etilecegine qarşı çıqsınlar. Amma insanlar orada çoq yahşı añlaylar. Bu pis rus işğalcileri her bir yerlerini o qadar orada sasıttılar ki, Qırımnı ve insanlar olar ne qadar tez oradan ketkenlerini böyle soñki sabırlarnen bekleyler. Amma diger taraftan kördiñizmi, Qırımnıñ işğalci parlament spikeri Konstantinov keçken afta şunı dedi ki, Aqyarda sığınaqlarğa daa ihtiyac bar, amma Qırımnıñ başqa şeerlerinde, başqa köşelerinde böyle sığınaqlarğa ihtiyac yoqtır. İşte bu piramidler bar, ajderha piramidleri dep aytalar, tişleri dep aytalar, olar bar, olar yeter, sadece Aqyarda biz sığınaq, böyle mobil sığınaq quramız, başqa yerlerde kerekmey. Neden? İnsanlar panika içine tüşmesinler dep. Amma aqiqatte öyle degil ki, arbiy noqtalar olğan er bir köşede, er bir yerde insanlar muqayt olmalı ve anda sığınaqlar olması kerek degilmi? Ben şimdi askeri kişi olmadığım sebebinden o qadar çoq detaylara girmem, amma maña köre Qırım azat etilecek zamanı keldiği vaqıt bu Ekinci Dünya cenki kibi böyle askerler kilometrleri böyle uzunup da bir-birlerine yaqın olup da böyle tüfeklernen çapıp böyle azat etilmeycek kibi maña körüne, çünki şimdi yeni modern silahlar, başqa türlü, çeşit türlü sistemalar çalışa. Baqarıq onı, amma ruslar maña köre, işte rus askerligi bunı düşünip, şimdi em kerekli çalışmalarnı olar Qırımğa, Qırımnı böyle oların kontrolünde devam etmege olğan çeşit türlü oradaki qurulışları, bazaları qorçalamağa tırışalar ve birinciden bu Keriç boğazınıñ üstündeki köpüri, onıñ etrafında her kün, her kün daa ziyade qorçalamaq içün yeni çeşit türlü bile uydurmalar yapalar. Şimdi suyun içindeki bu dronlara qarşı çeşit türlü böyle reşötkalar yapıp, suyun içine olarnı bıraqalar. Çeşit türlü orada barjaları ketirip, er bir tarafnı sarıp aldılar. Yeni havadaki olğan uçaqları düşürmek içün, urmaq içün yeni sistemalar qoyalar. Demege istedim, bu köpür çoq önemli olar içün. Aynı zamanda orada bu parom Nesi de, koridorı da var, amma orada çoq zayıflendi o paromlar, oraya çoq yahşı ataklar yapılmıştı. O sebepten, işte, cenk kösterir, amma maña köre bu Qırımnıñ çöllerindeki bütün yasağan betondan da bilmeyim, yasağan çeşit türlü bile qarşılıqlar ya da qazılğan bütün bu okoplar belki da iç böyle qullanmayıp da öyle qala bilir. Amma yazıqlar olsun, o qadar dülber toprağımızı bular o qadar yaralattılar bile, o yazıq olsun. Ve daa bir bilesiz, böyle haber peyda oldı, onı da işte soramağa istegen edim sizden. Ah, Rusiyede, Belarusta Qırım künleri ilân etilgen ve Qırımdan böyle eyet barğan Belarusqa, Georgiy Muradov da olar sırasında, işte Putinniñ Qırım temsilcisi, ğaliba öyle bir maqamda bu kişi, ve böyle büyük bir eyet ketken Belarusqa. Ne tüşünesiñiz bunıñle alâqalı ve ne manağa kele? Rusiye devleti öyle bir devlet ki, eger evelden böyle kendisine faydalı olacaq kibi düşünse de, böyle faydalı olacaq kibi böyle çalışmaları planlarına gidirse, ille o çalışmalarını yerine ketire. Neden ketire? Çünki o çalışmalarğa çoq böyle büyük paralar ayırıla ve bu paraları em çalışmalara qullanmağa, em kendileriniñ menfaatlarına qullanmasına böyle çeşit türlü yollar açıla ve böyle projelerin böyle işte başında bu siz söylediğiniz Georgiy Muradov, o eskiden Sovet zamanında da bu işte o zaman şpionlar der ediler, işte digerlerine gizli çalışqan hızmetlerden edi. Soñra diplomat kibi çalışmıştı. İşte şimdi yaşlı bir, esli bir adam. Amma bu KGB sistemasından olğan sebebinden oña işte bu vazifeni berdiler ve Qırımda dersiñ ki, Qırım başlığınıñ yardımcısı vazifesini alıp bara da ve aynı bu çeşit türlü provokatsiyalarnen oğraşa, Qırım ve diger devletlernen böyle bağlantı qurmasını bütün oña berdiler. İşte Beyaz Rusiyeye alıp bara, Ermenistana alıp barmıştı iyetlerini keçen seneleri. Paşinyan orada soñ aynı tersini yaptı. Şimdi Ermenistan Rusiyeden uzaqlaşmaya tırışa. Çeşit türlü Afrika devletlerine iyetler alıp barıldı. Şimdi siz Beyaz Rusiyeni söylediñiz, amma noyabr ayınıñ ortalarında şimdi orada Qırımda bu Georgiy Muradov böyle uluslararası ya da halqara bir konferentsiya ötkermege çalışa ve bu konferentsiya qırımtatarlarnen bağlı. Her bir becergen yerlerinden olar bir-eki dene olarğa çoqtan hızmet etken qırımtatarlarnı ketirmege planlaştırdılar. Misal içün, Özbekistandan üç-dört kişi kösterildi, Türkiyeden üç kişi kösterildi, işte Moskovadan, daa bilmeyim Qazandan, daa bilmeyim ne yerden. Bazı kişilerini biz bileyik kimlerni çağırdılar ve bu kişileri biz erteden bile haber etmege çalıştıq ve dedik ki, lekelenmeñiz. Amma bazıları o qadar çoqtan ruslarnen çalışalar da, o lekeden qorqmaylar. Misal içün, Universel Türkiyeden onı çağırdılar. Onıñ yanında daa eki dene de birisi gazeteci bir hanım, onı çağırdılar, daa birisini çağırdılar. Dersiñ ki, Türkiyeden kelip orada qırımtatarlar ne qadar bahtlı olğanını Qırımğa añlatacaqlar emiş, diasporadan. Taşkentten bir-eki qırımtatarlarnı çağırdılar, orada bir Çirçikten bir imam var. Şimdi bu imamğa qarşı Ukrainada böyle mahkeme davası açılacaq. Çünki rusların qolunda, bu FSBniñ qolunda Özbekistan vatandaşı olıp Qırıma kelip, bütün bu orada rus işğalcilerini quvetleştirmege olar istedikleri adımları alıp bara. Biz bu imamnı geçen seneleri böyle bir söylemiştik kendisine, dedik ki, durumu zorlaş, zorlaştırma, kendi durumunu. Bilmeyim, şimdi kelirmi, kelmezmi? Eger kelse, o zaman, elbette, onı uluslararası tarafından mahkemeye vermege işlerimizi devam etecek. Oradan bir-eki dene daa Özbekistanda böyle cemaat işlerinen çalışqan kişilerni çağırdılar. O kişilerge de biz dedik ki, rus cinayetçilerinen iş alıp barmañız, baqarıq. Zaten, e, ep aynı kişilerni çağıra rus işğalcileri bu kibi toplantılarğa ve er alda olarnı episini zaten sizler de bilesiñiz. Ve Refat ağa, mına beş daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine bizde böyle bir adet bar, men daima soñki vaqıtları hususan yahşı böyle bir notada yayınlarnı bitirmege tırışam, insanlarğa ümüt de olsun dep, böyle bir artefakt bulunmış Hacı Geraynıñ işte qabirindenmi, doğru aytacaq olsam, bulunmış degil de, taqdim etilmiş ve işte rejissörımız sizler em Mustafa ağa böyle Milliy Mecliste de körgensiñiz, işte onı böyle tedqiq etkensiñiz, tedqiqat etkensiñiz. Ne vaqıt Qırımğa qaytacaq bu artefakt, qaytacaqmı? Bilsemedim de men sene, ay ve künü söylemege, amma qaytacağımız olacağını men iç böyle, işte, qaytacağımız olacağına men eminim ve iç başqa fikirde degilim. Şimdi Qırım azat etilmesi bu daa ateşlemege devam etken cenkke bağlı ve endi bu cenk tek Rusiye-Ukraina cenki degil de, işte bu Putiniñ ve onıñ yanındaki olğan kişilerin davrandıqlarına bağlı, bu ateş daa çoq böyle sıñırlardan keçe bilir. Ve bütün dünya şimdi bu ateşini toqtatmaq içün areketler yapa, davrana. Bazı areketler çağımsız ola ve bize faydasız körüne. Diger davrandıqları neticeli kibi körüne. Amma kerçegi onda ki, dünya daa çoq büyük cenkten kendisini qurtarmağa tırışa ve bu cenkni ortağa ketirgen Rusiye devleti olğanını şimdi hepisi añladı. Ve bu sebepten men öyle körem bu durumnı ve öyle ketecegini, şimdi dünya tarafından çeşit türlü yeni mehanizmler, yeni böyle çeşit türlü çalışmalar Rusiyeni bu uluslararası halqara qanunların sıñırlarına qaytmasına mecbur etmek içün bu işler devam etecek de ve bu maña ümüt bere. O sebepten Qırıma mıtlaq qaytacaq, çünki Qırım azat etilecek rus askerliginden, Ukraina devleti kendi topraq bütünligini tiklecek. Bizim vazifemiz, bizim yapacağımız, kelecekte azat etilgen Qırımda, Ukraina devletiniñ sıñırlarında olğanında, milletimizin keleceğini parlaq olması içün kerekli adımları yapması ve onıñ etrafında biz çalışmalarımızı hiç bir vaqıt toqtatmaycaq, devam etecek. Ve men eminim, Qırım azat etilgeninden bu bütün yeni şartlar milletimizi küçlendirecek ve milletimizi. canlandırıp da böyle parlaq şekilde devam etecegine yardım etecek bütün bu şartları biz orada tikleyecek, iç bir türlü şübem yoq. Çoq sağ oluñız, kesinlikle ümüt etemiz ki, öyle de olur ve bunıñ içün zaten bütün çalışmalar devam ete. Nevbetteki afta bizni, ğaliba, daa çoq diger haberler bekley, daa çoq adiseler bekley. İşte, yaşap körecekmiz ve nevbetteki afta, imkân olsa, cuma künü, inşalla, daa körüşer ve bu kibi yayınlarımıznı devam etermiz. Sağ oluñız. Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu yayınnı, ne yazıq ki, yekünlemek Mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, Zaman informatsion programması yayınımıznı devam ete, bizim muarrirlerimiz sizlerge soñki ve aktual haberlerni tarif etecektir. Sizlerge raat, sakin, raatlıq künleri, tatil künleri tileymiz. Nevbetteki afta, bazarertesi künü körüşkence.